Iko karambik. Karambik ko kalau dalam sejarah urang Minang, iko nan manguasoi karambik ko pesilat-pesilat harimau. Iko tradisi Minang. Oke. Jadi, bahayanyo karambik, kalau urang Amerika mangecekkan, lebih, karambik ko nomor duo di bawah pistol. Tabayang ndak? Kalau pistol, hanyo mangatur jarak. Kalau karambik, artinyo cubo apo? Jatuahan apo? Oke, sip, sip. Oke, kalau karambik bahayonyo, karambik itu bahayo karambik. Berarti cubo pakai golok, bahayonyo karambik, terus. Oke. Berarti cubo yo karambik. Kalau pistol, cubo pistol apo? Kalau pistol, logikanya, lagi. Atau palo, oke, sip. Lapeh. Paham? Pistol. Jadi, kecepatan tangan untuk, udah full. Tuh. Tuh, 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 lapot. Bisa dipahami? Jadi, usahokan senjato tu lapeh. Paham? Baiak apo pun tu golok. Si golok apo? Rabah. Oke. Lagi. Golok. Tu tadi. Tapi sulitnyo karambik, cubo. Ambiak karambik. Sulitnyo karambik kalau ditangkok urang. Cubo tangkok apo? Oke, ko. Berarti lagi. Ko karambik. Ko. Bahayonyo karambik. Lagi, cubo tangkok. Oke, satu. Ko. Tangkok situ. Oke, tangkok. Oke, ko. Bahayonyo karambik. Soal karambik, nyo tajam muko balakang. Mato duo. Jadi, nan awak sayangkan, awak urang Minang sajo yang iko warisan niniak mamak awak dulu. Warisan urang tuo awak. Warisan pesilat awak. Ndak tahu doh karambik tu apo gitu. Jankan ka main, iko apo ko ndak tahu. Ko disabuik karambik. Di karambik tu kini yang mempopulerkan justru urang-urang luar nagari. Dibawa ka Pulau Jawa lah, dikambangnyo lah macam-macam. Model-model karambik. Modifikasinyo. Tapi kalau sabananyo dulu, kalau karambik tu hanyo berbentuk cangkang harimau atau kuku alang atau kuku harimau. Paham? Jadi itu tu harus dipahami. Nah, itu bahayonyo karambik. Jadi harus apo tu? Oke, petek so, cukuik dah.